Bele bakpa da dong ngos. Asan rok tini o gari je oro klajak mamon oro bahike nok faika. O gari kha bo komisi no tongja ka sangko manso ka muya phainara bunya no phaikana ne. Ger pore ko pini busala tom chal ko mun go. Ke sam tongman bo phaikan ke orno khang ko bosno ko khaja oro gari klajak ka sang munugu tongma ba bui muya phainara tona ni tongmani. Ke jokhon te bosno phaisa ko sangbo khepsang khapor ka bole bo khnai phajak khumon mo bui ko sigo tongja go noi. Kabon wanso ni sangbo sibong ni gari no khongman gari no khang nyai sang phai nyai oro gari bisingo skinner dongwa gari malik ni skinner nawoi kol khaina e yam komon to boro gari namor sangka boro jebon thik dong gari no o gari kha bisram gongan gari ni sing saiman ka Engke gari ni de onar ni mung tam ni mangka Rakesh Satarji Satarji. am ti hipin bung bos nau ka Engke noro je gari malik o kumajang nai be kok sau make kok saka. kok saka oro skinner nai nai bini bung kok hangke punamon mangka ya punamon sing kok sao ka bawai ke thingo bin gari kamak kani sao ka Engke bufru kumau ni sa. Mia kemau hau mia nok ni bisni bi khaja goi hau mia malin nok ni Engke iko gari number abo bisram ngojoto lacha sora TR07 A 2101 o gari ini abo location hangke warai jago warai area hangke sijago thana hangke radapur PS ni andar khobjago tai village hangke is je nogor ni andaro lamo khibi kalangjak ninai je o jagani kamini borok saka borok phungni simi nokha o gari no nokphano bo muya phainai rok nya ka ba nosto ungjak ninai wansogoi kamini lokorok sai tongo lai tongmang tongta aipono horang khaba tabo kunto phayang haike nailai kya o gari tamungoi o jaga sokpaika ke gari bisingo borok kagos rok mangkha ni sao gari owner ni tai phone number rok mangkha tai gari owner ni malik bo saimangka bo bisramgonjo Rakesh Ajajini ninai saimangka Sams gari malik bo salaika kemama hangke mia horo kemau ninai je malik sao ninai tini akan ni lokorok salai tongka hambai.